Hai guys, ketemu lagi dengan Anindita Talita Zahira. Aku pengen ngasih tahu kalau batuk itu yang kayak gini. Kayak gini nih. Kalau enggak pilek yang gini. Kalau kalau bersin kayak gini guys. Gitu ya, jangan dibuka ya, nanti virusnya kemana-mana. Jangan lupa subscriber di bawah ini dan like, komen, dan loncengnya ya guys.